abantu baminta se usi aya na aya alingalia se kenyerukia nyabimoro aso mugambi munu akogamba mutuleti yo maneno nkorogo no muyuti yo manene ya uwesema
akangiria murabani batatu akamwambanisi changere kujisika sike tiki yale lakini kwa ikatomanya iga tali changere ime kikere ime akamani akamondo akakurorosi bagasoki bagakisiko akamekoranga nyumo minoria mongina chuchi abona kwa bwatiwe ibago na kubanga naende ngabono ero tosangiria bandise kenyoleke bokise ono otokosore ujinya bongo ye akamani kalika kasukia sibu lia kayisukia kakaigore kenyoleke lia kaigora kakamenya korume mbio ngachwa kakachika no mugambi uri kurwekerege kakamwake kumbu ngapo umugambi omubuze umugambi omuchake birero abayuti changa yangitire changa yanginyerie abayuti baji kumulike bitochi binga yaya kalina akamani akamondo akakurorosi akaria aku ewe natangirane kamondo kalimuna kaliga akamani kabo jibishuko abayuti baji korai bakabwate ti bagutamira ni pi charo batamira ni pi bono mugambi na tigate no muyuti ya monsa bono umongiro lyo jikoranga ki egentonkera bono bambwatire te buri bamindo ndabwati marwa akamani gagatama bono wongo chebikuru umongiro yo mura geringa nerangia kwatige muru yo kuchongeriwa akobo abobe basi akamanya karanza sabwige tigoro akasukia kobiye gaikama iso basi abantu gojene kinimbo abantu nebirochi abande nekikoyo abande nemiraberiyo abande nebimoro abande nebintao bakomyogoja bakomuburi umugambi batabyange kiaba umugambi yo tantana bagotigo umugambi bagojero moyuti takata yindo kiabareta kiaba moyuti yo kolimera leo kuona mangana taikwereweka bakomutiga umugambi yo jakarobokanga bogo chesera mitareta askari tatwanga nyinyi wote seke nyoleke abantu bagojikoyugo tata abamura bakogejiwa bakolinga chirongi chiratia nakono wewe umugambi ono zotayibuye kenyoleke kenya bimoro anga twabachekia nebiranye binyerere bamwabuze nebiranya ko mutuku we kubeke na we mochia basi bakamanya bateba iga ona abantu bakabika namo bakakana ngo batayibuga talibugambi irange serikali yata umambia batatorero umugambi omwao basi ona nyara kuwarengo ndu yangu ayengi kuware kokora wa kirage aina ro wanto batanga kirage pandi ayande Music store aso mongina Monica Nyamoita no muga ko hete bitinyalibo